Олоҥхо дьиэтэ туоҕунан инициативатынан дойдубар сүүрбалта үлэни көрдөрдө. Конечно, барыта баппат, ол иһин биэс күммүт пиирем, айар үлэм биэс күммүт пиирэ. Но уон сыллааҕыта алты ааспар көрдөрөн турабын, онно дойду суола мин суолум диye. Хайдах художник буолбуппут туһунан выставка оҥорон турдаахпын. Билигин буоллаҕына бу айар үлэ тематическай хартыыналары көрдөрдүм. Мин дойдум дьоно олоҥхо уустара диэн. Ол онно ити Иван Прокопьевич Степанов саҥа портрета, Галина Николаевна Саная Попова Саная портрета, Гаврил Васильевич олоҥхоһут портрета, Гаврил Гаврилович Колесов портреттара уонна айар үлэҕэ онно сөп түбэһэр айар үлэм таайым уонна Иван Петрович Спиридонов портрета турдулар саҥа үлэлэр. Онон мин бу манна астынным, тоҕо диэтикин баллана бүгүн манна кэлэн оҕолор оҕолор да бааллар, кырдьаҕастар да бааллар. Барытыгар кэпсээтим, айар үлэбин дьэ атыннык көрөндөр харахтара аһыллыахтаах. Тоҕо диэтикин баллана бу уонна ити олоҥхо научнай докладым баар биир. Ол докладпын кэпсээн уонна картабын манна бэлэхтээтим Кровельскай музейга. Ити оччоно биһи оруккаттан болуна бу сайылык диэн үлэм оруккуттан манна фондаҕа баар үлэ эмиэ бэлэхтээн турабын. Хастаҕын үлэ Манчаары диэн үлэбин эмиэ оройуоҥҥа бэлэхтээн турабын. Онон биһи бу бииргэ үлэлиибит музейдары кытта уонна культура салаатын кытта Орсолудаа балана ураһа туттаммын эмиэ краеведение өттүнэн араас туохтары мунньаммын музей курдуктаахпын апте. Онно кэлэн сылдьан хартыыналардаахпын, уна делегациялар иҥ кэллэхтэринэ кэпсиибин, ипсиибин.